El Principito, capítulo número 9. Creo que el Principito aprovechó, para su fuga, una migración de pájaros silvestres. La mañana de su partida, ordenó bien su planeta. Con mucho cuidado, deshollinó sus volcanes en actividad. Poseía dos volcanes en actividad, lo cual resultaba bastante cómodo en las mañanas para calentar el desayuno. Poseía también un volcán extinguido, pero como él decía, uno nunca sabe, así que también deshollinó el volcán extinguido. Si a los volcanes se les quita bien el hollín, arden suave y regularmente sin erupciones. Las erupciones volcánicas son como los fuegos de chimenea. Evidentemente, en nuestra Tierra somos muy pequeños para deshollinar nuestros volcanes, por eso nos causan tantos problemas. El Principito arrancó también con un poco de melancolía. Los últimos brotes del baobab creía que ya nunca deberían regresar. Sin embargo, esa mañana, todos esos trabajos cotidianos le parecían extraordinariamente agradables. Y cuando regó por última vez la flor y se dispuso a ponerla bajo el abrigo de la campana de cristal, descubrió que tenía ganas de llorar. «Adiós», le dijo a la flor, pero ella no le respondió. «Adiós», repitió. La flor tosió, mas no a causa de su catarro. «He sido una tonta», le dijo al fin. «Te pido perdón, trata de ser feliz». Al Principito le sorprendió la ausencia de reproches. Permaneció allí, todo desconcertado, con la campana de cristal en la mano. No comprendía esa dulce mansedumbre. «Sí, te quiero», le dijo la flor. «No has sabido nada por mi culpa. No importa, tú has sido tan tonto como yo. Trata de ser feliz y deja en paz esa campana. Ya no la quiero. Pero el viento, no estoy tan resfriada. El aire fresco de la noche me hará bien. Soy una flor. Pero los animales, tendré que soportar dos o tres orugas si quiero conocer a las mariposas. Parece que es muy hermoso. Si no, ¿quién vendrá a visitarme? Tú estarás muy lejos. En cuanto a los animales grandes, no les temo. Tengo mis garras». E ingenuamente mostraba sus cuatro espinas. Luego agregó, «Deja ya de deambular. Es molesto. Tú decidiste partir. Vete». No quería que él la viera llorar. Era una flor muy orgullosa.